Локтан воскресенье Раиса Сметанина нима стадионын Выльгортын медводдзаысь мунас Лямпиада. Виччысьӧны 150 котыртысьӧс. Лоӧ куим дистанция. Быдӧн вермас сувтны лямпа вылӧ, босьтны киас кой бедь да котыртны. Та кындзи лоӧны концерт да ворсӧмъяс. Паськӧдчас изьватас, уджаласны вузасян лавкаяс. Лямпиада йылысь он нин и вермы мӧвпыштны Сергей Шараповтӧг. Спортлӧн ветеран аслыспӧлӧс паськӧмнас пыр кыскӧ фестивальлысь гӧсьтъясӧс. Комиӧ вӧралысьлысь паськӧм вурис ачыс, а нӧшта дасьтіс кой бедь да серпасаліс лызьяс. Кӧин да ошклыкъяс дорйӧны. Коми охотники. Коми вӧралысьяс, лызьӧн котралӧмлы подув пуктысьяс, найӧ сьӧла тар могысь ылӧ ветлісны, лэччисны ӧдйӧ чойӧд, а гажъяс дырйи пыр ордйысисны ӧта-мӧд костас лызьясӧн. И тадзи чужис тайӧ спорт. Лямпаӧн котралӧм серти спортлӧн эм и правилӧяс, но оз быдӧн найӧс пыдди пукты, висьталӧ Сергей Наумович. Но та кадӧ найӧ вермӧны. И татшӧм котыртӧм вӧсна вошӧ фестивальлӧн сюрӧсыс. Многие нарушают эти правила. Одевают ботинки. Унаӧн торкӧны правилӧяс, кӧмалӧны кокньыдик ботинки, кой бедь пыдди босьтӧны лызь йылысь кузь бедь, вӧралысьлӧн паськӧм пыдди пасьталӧны куртка. Сергей Шарапов таво пырӧдчис Лямпиадалӧн тӧлысьӧ. Февральын ветліс Удораса Йӧртымдінӧ, мартын Луздорса Абъячой да Чилимдінса Хабариха. Котралісны таво куим тшупӧдын. А чемпионатыс мунас март 24-ӧд лунӧ Сыктывдінса Выльгортын Раиса Сметанина нима стадионын. Найӧ лоӧны тӧвся спорт сикасъяслӧн ставроссияса ордйысьӧмъяслӧн юкӧнӧн. Локтысьяслы дасьтасны куим туй, челядь котыртасны 500 метра, аньяс километр, мужичӧйяс кыкӧс. Гӧсьтъясӧс виччысьӧ культура программа. Быдӧн вермас сувтлыны и вӧралысьлӧн лызь вылӧ. Виччыся, мый локтасны уна пырысьяс сэтчӧ. Виччыся, мый локтасны уна гӧсь. Дасьтысьяс вӧчисны зэв не только спортивнӧй программа интереснӧй, но и культурнӧй зэв интереснӧй программа. Ёртасян керка вӧчас уна площадка, кӧні и верстьӧ йӧз, и челядь вермасны кадсӧ колльыны интереснӧя, не только видзӧдны, кыдзи миян лямпиечьяс кутасны котралны, но и шойччыштны ставнас. Видза корам ставнысӧ семьяясӧн локтӧй, мича гажа тулысса лунын шойччыштны и видзӧдны Лямпиада. Лямпиада заводитчас 10 час 30 минутын, быдӧнӧс корӧны аслыспӧлӧс гаж вылӧ.